ot nagayo ang Diyos sa kinaban, kaya itinaunyaan sa iyang bugtong na aki tanganingan si Isay na magtubod sa iya, dai magagadan, kundi magkakaigwanin buhay na daing katapusan. Hulita ang Diyos da isinuguan sa iyan aki sa kinaban, tanganing inihukuman, kundi tanganing iligtas ini sa paagi niya. Ngunyan si Jesucristo igwanin dakul na maray na tagasunod. Apat na ebanghelyo ang nagsurat kang simpleng kapinunan kang kristyanong pagtubod. Asin maski ang ibang ebanghelyo nagtaram kan ibang pangyayari o parehong pangyayari sa ibang paagi. Inian sa iyang istorya na kinuagabo sa ebanghelyo susug kay Lucas. Nagsurat ako sa imo ginagalang na Teofilo kan pasurunod-sunod na nangyari sa tahaw niato. Tanganing maaraman mo ang bilog na katotohanan dapit sa gabos na itinukdo sa imo. Kan si Augusto Cesar ang emperador nin Roma, asin si Herodes ang hadi sa Judea, sinuguling Diyos ang anghel na si Gabriel sa sarong birhen sa banwaan ni Nazaret, asin ang ngaran kan birhen Maria. Dai ka matakot, Maria. Huli ta nawilihan ka ng Diyos. Ika mangingidam, asin mga ngakinin lalaki, nangangaranan mo, Jesus. Paano man ini? Daraka pa ako. Mahili sa imo ang Espiritu Santo, ang mananaki aapudun aki kan kahurwalang kawing Diyos, ang sa iyang kahadian, mayong kasagkuran. Nagduman si Maria sa banwan ni Huda para mahiligan pinsan niyang si Elizabeth na milagrong nagbados maski gurang na. Elizabeth! Maria! Pinsan Maria! Paladan ka sa gabos ng babae. Asin paladan man ang sa imong aki. Pagkadangog ko kang sa imong pagalang, huminiro sa kaugman ang sakong aki. Ang puso ko naguumaw sa Diyos. Ang kalag ko naguumaw sa Diyos na sakong paraligtas. Puon mo niya ng kabus na inirasyon na aapudan akong paladan. Para sa mga tao ni Nazaret, sa pagbuot ni Augustus Caesar, magkakaigwanin senso sa mga sakop na lugar ning Galilea asin Judea. Gabos na tao dapat magpuli asin magparehistro sa sadirinindang banwan. Si Maria nag-iba sa Bethlehem sa Judea kay Jose para magpasenso. Alagad mayo na nin lugar sa sainda sa Bethlehem, ang saindang nakuha sarong kwadra. Igwan ni mga pastor sa lugar na ito na nagbabantay kan sa indang mga karnero ni Banggi, kan biglang nagpahiling ang anghel ni Diyos na nakapagpaliwanag ni Maray kan lugar na ito. Ngunyan sa banwa ni David, namundag ang sa indong para salbar, si Kristo, kagurang nan. Nagdumali ang mga pastor na hilingon ang aki sa bahugan, asin iyo ang inot na nagdarakan maray na bareta, kan pag-aki kan birhen, asin kamundagan ng paratubos. Pag-abot kan ikawalong aldaw, tinuri ang aki asin pinangaranan siyang Jesus. Dinara siya ni Jose asin Maria sa Jerusalem nganing idulot sa Diyos. Sa templo, may taong pinanugaan kan Espiritu Santo na daisya magagadan, sagkod na dai niya nahiling ang paratubos. Simeon, ang ngaran niya. O Diyos, tugutin na akong magadan sa katuninungan susug sa mga pangako mo. Hulita na ilingkunan sa imong pagsalbar, ang akin ini, ang pinhilinin Diyos.
mapasayin doon sa iyang biyaya. Kan magibo na ninda ang gabos na ipinagbuot susog sa katugunan ni Moises, naghali sinda sa Jerusalem, asin nagbalik sa Nazaret. Kan 12 taon na si Jesus, dinala siya ni Jose asin Maria sa Jerusalem para sa piyesta ng Paskwa. Alagad kan papuli na sinda, sa paghuna na kay Baninda ang aki, nagpawalat si Jesus sa templo. Nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Kan ikatulong aldaw, nakuha siya sa templo nagtutukaw kaiba kan mga paratukdo. Kisaya na aking ini na nagahapot nin arog kay ni. Taga Nazaret siya, huna may kaibang siya. Patawado nindo siya. Ang gabos nangala sa iya. Aki, taano ta sirin ang ginibo mo sa mo? Hadid na kami kang si imong ama sa paghanap sa imo. Taano ta hinahanap nindo ako? Dahil nindo aram nakaipuhan ako kan sa kong ama. Uminiba sa inda si Jesus sa Nazaret, asin nagtalubo sa kadunungan. Nawilihan siya ng Diyos asin ng mga tao. Sa 15 taon kan paghadi ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato bilang gobernador sa Judea, si Herodes ang hadi sa Galilea, si Anas asing Caiphas ang mga halangkaw na padi. Ang tataramo ng Diyos uminabot kay Juan sa disyerto, kaya luminibot siya sa Jordan, naghulit sa pagbago asin pagpabunyag para sa kapatawadan ng kasalan. Magbago na kamo! Asin pabunyag! Patatawadon kamo nin Diyos! Nasusurat sa libro ni Propeta Isaías, igwang nagkukurahaw sa disyerto, ipreparar ang dalan para sa Diyos. Tanusa ang lalakawan niya, tambunan ang kababan, pantayon ang bulod, asin kabukidan, tanuson ang mga tinampong tiriko, saramaho ng mga dala na bakong sarama. Mahihiling ang gabos na tawo ang pagsalbar ng Diyos. Anong dapat ming gibohon? Iyo, anong dapat ming gibohon? Among mga remoranon! Anong gusto mong gibohon, me? Itukto mo ang paduduman ng dalan. An may dua na gubing. Itao, asaro, sa tawo na mayo. An man ka kanon, tawan ang mayo. Maestro, para singil kami nin buwis, ano ang gigibuhon mi? Dai kamo, sumobra ng pagsingil. Paano kami? Anong dapat ming gibuhon? Dai magkuanin kwarta sa paaginin kusog, asin dai magputik sa pag-akusar ni si Simon. Makontento sa saindong sweldo. Sabiha, ikadaa ang Kristo? Big bunyagang kukamonin tubig. Pero may sarong maabot na mas makapangyarihan. Dahil akong manigo na magtangkaskan sa iyang sandalyas. Mabunyag siya ni Espiritu Santo asin kalayo. May daras siyang saliksigan para sa inani. Asin titipulo niya ang trigo sa tambubong. Thank you.
naghilig sa iya ang Espiritu Santo, arog sa sarong salampati. Sarong boses hali sa langit ang nagsabi, Ika ang namumutan kong aki, na sa kong ikinakaugma. Nagpuon si Jesus kan sa iyang misyon kan 30 anyos na, nagbalik siya sa Jordan pano kan Espiritu Santo. Giniyahan siya ni Espiritu sa disyerto, kun sa insya pigsugot kan demonyo ng 40 aldaw. Dai siya nagkakan sa bilog na panahon na yan. Sinabihan siya kang demonyo, Kung aki ka ning Diyos, gibuon mo ang gapong ini na maging tinapay. Nasusura. Makung sa tinapay sana nabubuhay ang tao kundi sa tataramon kang Diyos. Dinara siya kang demonyo sa halangkaw na lugar, asin ipinahiling sa iya ang kahadean sa kinaban. Itataw ko sa imo ang kapangyarihan, asin kayaman ang ini. Itinawin ni gabus ako, asin itataw ko sa gusto ko. Sa imo na ini, kung sasambahon mo ako. Nasusurat, sambahon mo sa imong Diyos. Siya sana ang paglingkodan. Dinara siya kang demonyo sa Jerusalem, salituktok na maray kang templo. Kung ika ang akin ng Diyos, lumampaw ka, tanasusurat. Sasabihan ng Diyos ang mga anghel na atamanon ka asin saluhon ka. Katibaat ang mga bitis mo, tumama sa mga kagapuan. Nasusurat. Dahil mo nanggad pagsugutunan sa imong Diyos. Nagduman siya sa Nazaret, kung sain siya nagdakula. Tara. Tara po. Kan Sabat, naglaog siya sa sinagoga. Inapod siya para magbasa kan libro ni Propeta Isaías. Ang Espiritu ng Diyos nasa sakuya para darahon ang maray na bareta sa mga pobre. Sinugo niya kung nganing ipamareta ang pagluwas kan mga preso asin pagkahiling kan mga buta, ang pagtalingkas kan mga daog-daog, asin pagrukyaw kan pag-abot kan Diyos na masalbar sa mga tao. Maray siyang magdaram. Nautob ang kasuratan mo niya na sa indong nadangog. Totoo ang kasuratan? Ang Mesiyas sana ang makakautob kayo ni. Paano may maaraman?
Aram kong sasabihin nindong kasabihan, Doktor, bulunga ang sadiri mo. O kaya, gibuhadigdi ang nadangugming ginibo mo, asin ang nadangugmi sa Kapernaum. Sinasabi ko sa indo, dainim propetang pigmimidbid sa sadiring banwa. Gusto nindang ihulog siya sa ampas. Alagad, nag-agi siya sa tahaw ninda, asin naghali. Nagduman siya sa Kapernaum, sarong banwa sa Galilea. Ang pagsakop ni mga Romano nahiling sa gabus na parte ng banwa, asin ang mga tao haloy nang nagharalat sa Mesiyas para isalbar sinda. Mapa sa indo ang katuninungan. Sa imo man, maestro. Pwede kong makisakay, Simon. Ta-nota da'y. Day sa mahali, pag ngayon. Taraman mo kami. Taraman mo kami. Taraman mo kami, Jesus. Jesus, taraman mo kami. Iguanin doang taong nagduman sa templo para mamibi. Saro pareseyo, saro para kolekta ng buwis. Nagtindug ang pareseyo asin na mibi ng siring. Salamat o Diyos, tabako akong maimbot o buwaon o para sambay arog kan iba. Salamat tabako akong arog kan taong yan. Nag-aayuno ako. Nagtataon ng 10% kan sweldo. An para kolekta nin buwis day nakahiling sa langit asin nakatindog sana sa harayo. Tinutubtub ang daghan, nagsabing, O Diyos, patawaron mo akong para kasala. Sinasabi ko sa indo, an para kolekta nin buwis, bakong an para sa iyo ang totoo sa Diyos. Pagbulik niya, kung si isa yan mahambog, ibinababa. Kung si isa yan humilde, ipigiitaas. Pumalawod pa kamo sa mas hararong. Asin iapunin doon lambat para makadakup nin sira. Oh, maestro. Pagdamlag na kami digding pagal. Asin mayong nadakup. Sa tataramon mo, iapun ko ang lambat. Santiago! Juan! Kadagod-dagod ka rin. Santiago! Juan! Asa itong sakayan? Tapangi kami! Dali! Dali ka mo! Dakulman kami ikti! Kadagod-dagod ang mga sila. Baka uruugmang mga sila na yan. Rumayo kas ako. Makasaklan ako. Day ka matakot. Ngunyan tao nang dadakupon mo. Madyasas ako asin magdangugan sa kuyang tataramon. Dangugun ako asin ika magkakabuhay. Hanapunin doon Diyos habang siya yaon. Apudin siya habang siya harani. An maraot itama, an maimbot itama an isip. Asin pabalikun sa Diyos, taan Diyos nahihirak asin nagpapatawad.
humali kang may kaugmahan, asin may darang katuninungan sa puso. Uyan na siya! Hilingan nito! Jesus! Jesus! Kahirangin pa na sa muyang aking babae! Jesus! 12 anyos pa sana siya, asin magaganda na siya! Jesus, umibakas ako! Umibakas ako! Jairo, tama na. Jesus! Anaki mo, gadana. Day mo na pag-abalahon ang maestro. Day ka matakot. Magtubod ka at mararahay siya. Day ka magtangis. Baku siyang gadan, nagtuturog sana. Aki, buhat na. Tauan siya ning makakakan. Sinasabihan ko kamo. Dahil ipagsabi ang nangyari digdi. Nahiling niya ang publikano na si Mateo Levy na nagtutukaw sa singilan ng buwis. Jana. Nagduman si Jesus sa bulod tanganing mamiibi, asin magdamlag siyang namiibi sa Diyos. Asin pagkaaga inapod niya ang sa iyang mga disipulo, asin pinili ang 12 apostol. Simon, nang inarana niyang Pedro. Si Andres, sa iyang tugang. Santiago. Asin Juan. Felipe. Bartolome, Mateo, asin Tomas, Santiago, aki ni Alfeo, Simon, na inapod na patriota, asin Judas, tugang ni Santiago.
asin Judas Iscariote na naging traidor. Paladan kamong pobre, sa indo ang kahadian ng Diyos. Paladan kamong nagugutom, babasugong kamo. Paladan kamong nagtatangis, mangisi kamo. Paladan kamong nauuyaman o minumuda asin pinaparaot huli sa pagkamuot ni Dos Aki Kantaw. Maguugma kamo pag nangyari ini, tadakulaan balos ni Dos sa langit. Arugman ka ini ang ginibukan sa indong apo o ng mga propeta. Ano ta araw sa nakaini? Mayaman ngunyan. Nagkaigwa na kamuning kaginhawahan. Habong niya kita maging mayaman, siguro kapay. Herak man ang nagngingisi ngunyan. Mamumundo asin tatangis kamo. Herak man ang inuumaw kan gabos. Ano sa indong apuon arog man ang ginibo sa mga propetang putikon. Sinasabi ko sa indo, mamuta ng kaiwal nindo. Gibuhanin maray ang nauuyam sa indo. Bindisyonan ang nagmumuda sa imo. Ipamibi ang nagpaparaot sa indo. Ang sumampaling sa imong sarong pandok, ipasampaling mo man ang kaibong. Ang mag-agaw kan sa indong alikboy, itao mo pa ang bado. Gabos na nagahagad, tauan mo. Kun ko ahon ang pagsadiri mo, dai na inipagbawi yon. Gibuhon sa iba, gabos na gustong gibuhon sa indo. Kun mamumuta ng taong namumuot sa indo, taano tababalusan ka, an makasalan, arog kaya ng ginigibo. Kun maray na tao ang ginigibuhan indunin maray, taano tababalusan ka? Arog kaya ng makasalan. Paano niya siya nadutan? Tano ta nakikiwala siya sa babaeng ito? Nakakauyan. Bako! Mamuta nang sa indong kaiwal, gibuhanin maray. Magpasubli na day nagahalap ng balos. Tadakula ang magiging balos nindo. Magiging aki kamukan Diyos. Tamaray siya sa mga makasala ng mga tao. Maging mahirap kong kamo, arog ka na sa indong ama. Isalbar mo kami, Jesus! Dai maghusga nganing dai ka man husgahan. Dai ka magkondinar. Dai ka man kukondinaron. Magpatawad. Tapatatawadong ka man. Iyan kami sa imong dala, no Diyos. Magtao tatatawang ka man. Kung anon itinao mo, iyo man ang itatao sa imo. Ang buta dahi pwedeng magkabit sa sarong buta. Pag ginibo mahuhulog sinda sa kalot. Tanahiling mong ati sa matanin sa imong tugang bakuan sa diri mong mata. Giyahe kami ang maestro. Kaipuhan mi ka, o Diyos. Pangalan ng ina mo na nag-aki Pangalan ng ina mo na nag-aki as sinag-ataman sa imo. Mas paladan ang nagdadangog ang tataramo ng Diyos as sinag-uutob. Uya akong mamit bilang tao gani.
siya kayaan, Mesiyas. Nagagdaan pareseyo kay Jesus na magkakan sa harong niya, asin nagduman si Jesus, asin nagkakan. Mga aki, hali ka mo, natagog nindo, hali na, nakalampasindakan ka sa alaninda. Anong pigigibon niya digdi? Day ko haram. Siyang propeta. Harang niya kung si Isayan babaeng ini. Maalaman niyang makasalan siya. Aram ko kung si Isay siya, Simon. Sabihan taka. May duwang taong nag-utang sa sarong para utang. Ansaro may utang na 500, ansaro 50. Dahil sinda nakabayad, kaya pareho sindang pinatawat. Si Isay mas namumutan niya. Sa hiling ko, ang mas dakula ang utang. Tama ka. Ang babaeng ini, dai mo ako tinauanin tubig para sa sakuyang bitis. Alagad, hinugasan niya ako kana sa iyang mga luha, asin pinahidan kana sa iyang buhok. Dai mo ko hinadukan bilang pagako. Pigahadukan niya ang sakuyang bitis nin daing pundo. Dai mo ako piglahidan nin lana. Inulaan niya ako nin pahamot. Sabihan taka, ang dakula niyang pagkamu at nagpapatunay na pinatawad na siya, ang pinatawad ng tikit, tikit mang mamuot. Pinatawad ka na. Huli sa pagtubod mo, matuninong kang mahali. Ako? Naglibot si Jesus, naguhulit kan Maray na Bareta. Kaiba ang 12 apostolas in mga babaeng binulong niya sa maraot na espiritu, nagibaman sa iya. Maria na inapod na Magdalena, Juana agum ni Chusa na parapamahala ni Herodes, asin Susana, alagad si Herodes tagapamahala ng Galilea, ipinakunkon si Juan Bautista sa pagkundinarkan pag-agom niya sa saiyang hipag. Arona, pagabot mi, sa banwanin nain, may nasabat kaming lubong, gada ng solong aki ni sarong balo. Kanahiling siya ni Jesus, nahirak siyang maray. Dinutaan niyang kahon, nagsabing, aki, magbuhat ka, sabi ko. Gumilungat ang gadan, itinaos siya ni Jesus sa iyang ina. Hapoton mo, magsabi ka, ika na sabi ni Juan na maabot. O mahalat pa kami nin iba. Maestro.
Maestro. Sinugo kami ni Juan Bautista. Nganing haputon kung ikaan maabot o mahalat kami nin iba. Sabiya si Juan kanahiling nindo. Ang buta nakahiling, ang pilay nakalakaw. Palada nanday nagduwa-duwas ako. Gagawin mo ako. Nahiling mo na siya. Nahiling ka sa Jesus. May paraumang nagsabwag nin banhi. Kan isinabwag niya ang iba nahulog sa dalan, nagkatrungtungan. Asin tinukakan mga gamgam. Ang iba nahulog sa magapun lugar. Pagtalubo na alang sindagabos ta na maraandaga. Ang iba nahulog sa katunukan na nagtalubong sabay kan banhi kaya napuot sinda. Ang iba nakasabwag sa matabang daga. Nagtalubo asin nagbungang maray. Nagbunganin man ang katos. Maestro, tanong ta parabol ang pigusan mo sa tao. Ang sikreto kan kahadian ipinapaaram sa indo. Ang iba ipinapaagi sa parabola. Panahiling ninda pero da inamaanan. Nadangog pero da inasabutan. Ini ang kahulugan kan parabola. Ang banhi, tataramo ning Diyos. Ang banhi sa dalan, mga taong minadangog. Pagabot nin demonyo inagawang tataramon sa puso ninda, tanganing day magtubod asin masalbar. Ang banhi sa magapong lugar, mga taong nakadangog asin maugmang minaako. Alaga da ining gamot, nagtubod nin halipot. Asin pagabot kan oras nin pagsuhay, nagkasiriblag sinda. Ang banhi sa katunukan, mga taong nakadangog. Alagad pinuot ning kahatditan, kayamanan, kaugmahan kan buhay. Ang bunga nin dadain na hihinog. Ang banhi sa matabang daga. Mga taong nakadangog, itinanom yan sa pusong mabuot. Asin nagdanay sagkod magbunga. Dainin minasulunin ilawan, dangan tinatahuban. Kundi binubugtak sa bugtakanin ilaw, tanganing mahilingan liwanag kan taong malaog. An-anumang natatago, mahahayag. An-anumang sikreto, maaaraman. Tandaan ang pagdangog. An-sisay na igwa, tatauang panindakul. An-sisay na mayo, kukuan ang pamaski, ang kadikit na yaon na sa saiya. Maestro. An ina asin mga tugang mo yaon sa luwas butang mahiling. An ina asin mga tugang ko iyo nagkukuyog sa Diyos asin nagtubod. Sarungal daw naglunad si Jesus sa sakayan kaibahan kan mga disipulo. Nagsabi si Jesus, magbalyo kita sa ibong nasalog. Nakatulog siya kan sinda nagsasakay na.
Sinabar kita! Hain ang pagtubod nito. Duminuong sinda sa Gadara, kahampang kang Galilea. Ano ang ngaran mo? Leon. Diyos, nakikimahin ako. Dahil kami iabon sa impyerno. Malaog na lang kami sa laog kan mga orega. Ang mga demonyo naghari sa lalaki at sinaglaog sa mga uri. Maghali ka! Mahikero! Maghali ka, digdi! Maghali ka! Hali na! Maghali ka, digdi! May ba ako maski sa inyong kamagtuman? May bako sa sayo mo. Puli na. Itara mo ang ginibukan Diyos sa imo. Maestro, pahalian na sinda. Tangani makaduman sa baryo o banwadigdi, makakuanin kakanon, asin masasakatanta. Maestro, harayo ini. Tausindakan sa indang makakakan. Pero limang tinapay asin duwang sirasa na ini. Kagurangnan sa mong Diyos, hadikan mundo, ika na nagtataunin makakakan sa kinaban. Pinagro! Nahi ako makatubod. Thank you.
Si Seiko sabi ninda. Sabi kan iba, si Juan Bautista kadaa. Sabi manin iba, si Elias kadaa. Sabi ninda, saro kadaa ang propeta kan enot na panahon na nabuhay liwat. Sa Indo, si Say manangad ako. Ikaw ang Mesiyas ng Diyos. Dahil nindo pagsabihin ni sa iba, ang aki ining tao maagi ng pagsakit. Gagadanon siya. Alagad mabubuhay liwat sa ikatulungal tao. Maiba ako, maestro. Pero pabayaisan na akong makapagpaaram sa sakuyang pamilya. Ang si Say na nag-aarado dano nagsalingoy bakong sakadi aning Diyos. Ang si Isay na masunod sa ko, kaipuhan lingawanan sa diri. Magpasan kan sa iyang krus oro aldaw magsunod sa kuya. Ang magsalbar kan sa iyang buhay mawawaran. Ang mawaran kan sa iyang buhay dahil sa ko, madanay. Ano ang pakinabang kung makamtan ang kinaban, alagad mawara ang buhay? Anay kasupog ako asin ang katukduhan ko. Ikakasupog man kan akin ng tao sa iyang kamurawayan, asin ka na sa iyang ama, pati kan mga anghel. Sinisirto ko. Igwadigding da imagagadan sa kuday na hiling ang kahadian ng Diyos. Iba ni Jesus si Juan, Santiago asin Pedro sa sarong bulod para mamibi. Kanamimibi na siya, naliwatan sa iyang lalawgon asin nagkiljab sa puti ang gubing niya. Biglang nagabot ang duwang lalaking nakipag-ulay sa iya, si Moises asin si Elias, na nagpahiling sa langit noon na kamurawayan. Ikaan magibukan kagustuhan ng Diyos. Magagadang ka sa Jerusalem. Kan mahali na sinda, sabi ni Pedro kay Jesus. Maestro, maray na uya kita. Magibu kami nin tulong payag. Saro sa imo, saro kay Moises. Kan nagtataram si Pedro, linindungan sindanin panganoron asin natakot sinda. May nagtaram sa panganoron, ang sabi, inian sa kung aki na napili ko, magdangug kamo sa iya. Kahiraki man siya. Siya sana ang bugtong kong aki. Siya sana
Nakibahira ka ko sa imong disipulo. Napaluwasun nini, nainindak kinaya. Mga daing pagtubod asin masumbikal. Sagkod nuwa rin ako matius na kaibahan ka mo. Garahan aki mo digdi. Tugdui kaming mamibi. Arog kay Juan sa sayang disipulo. Kun mamibi ka mo, tara mo nindo. Ama, yaong ka sa langit. Sambahunan ngaran mo. Umabot ang kahadian mo. Mangyari ang gusto mo sa langit at sindaga. Tauan mo kami ng kakanon sa Urual daw. Patawada kami kan sa mong kasalan sa pagpapatawad ni ka nagkasala sa muya. Dahil kami pabayaing madaog ni sugot. Agawan mo kami sa maraot. Maghagad asin tataang kamo. Maghanap asin makukuha nindo. Tumuktok asin bubuksan kamo. Ang nagahagad matatauan. Ang nagahanap makakakuha. Binubuksan ang pintuan sa nagtutuktok. Igwaman daw nin ama na magtatausa sa iyang aki. Ninhalas kun mahagad din sira. Ouang kun mahagad din sugo. Kamu nganing maraot, tataong magtaunin maray sa indang mga aki. Ano pa daw ang sa indong ama sa langit na day magtao sa nagahagad sa iya? Sinasabihan ta kamo, day isipon sa buhay nindo ang kakanon o ang sa indong gugubingon. Tamas mahalaga ang buhay sa kakanon kan gubing sa hawak. Hilingan mga uwak. Dahil sinda nagtatanom o nag-aani. Dahil sinda nin sarayan o mga tambobong. Alagad pinakakakansinda ning Diyos. Kamu pa daw na mas mahalaga sa mga gamgam. Sisay sa indong mga nag-aadit. An makakadagdag sa iyang buhay. Dahil kanin magiginibo maski sa dit na bagay, tano to mahahadit pa kamo. Hilinganin doon mga liryo kung paano nagtalubo. Dahil sinda nagtatrabaho, nagtatahi. Alagad si Silumon sa bilog niyang kamurawayan dahil naggubing ng arog sa indo. Kung ang Diyos ginugubingan ang mga duot sa umana buhay ngunyang dangan pagkaaga sinusulo, kamu pa daw anday paggubingan. Kamu na mga diitang pagtubod. Paalang kawang pagtubod ni. Kuno na ang pagtubod nindo arog sa tuulang ng mustasa, pwede nindong sabihon sa kahoy na ini. Maghali ka dyan itanumuan sa diri mo sa dagat, tama tubod dyan. Thank you.
ang mga tentasyon siya itong maabot. Herak man kan mga pighalian kayan. Mas maray pang magbugtak siya ng gapo sa iyang liog dangang ihulog sa dagat, kung siya pa ang maging dahilan kan pagkasala kan mga aking ini. Ano ang kapareho ng kahadian ng Diyos? Arog ka ini. Sarong lalaki ang nagtanong ninto lang ni Mustasa sa iyang bukid. Nagtalubo ini asin naging kahoy. Nag-iistar ang mga gamgam sa mga sanga. Dahil ko naiintindihan ang pigtataram niya. Tanaw ta nag iba ka sa parasingil ng buwis ating makasalan. Ang mga taong maraday kay puhan ng doktor para ito sa mga naghihilang sana. Napadigdi ako ba kung para sa mga maray nganing magsulsol, kundi para sa mga makasaplan. Sabihan mo kami manungod sa kahadian, igwapan ng iba? Dai matakot mga aki, takaugman ka na sa indong ama sa langit na itaw sa indoan kahadian. Ipabakala na sa indong mga rugaring asin ilimo sa mga pobre. Magtagama para sa indong mga pitaka na dai nararaot asin magtipon ng kayamanan sa langit na dai naiinaan. Mayong para ikitan mga ako akayan. Mayong bukbok na makaraot kayan. Kunhain ang sa indong kayamanan ang sa indong puso iyaon man. Babay, maray ka nasa sa imong hilang. Sa Diyos, 18 taon. Ibang ka ni Diyos, Maestro. Igmanin anong nalgaw para magtrabaho. Sa aldaw na yan kamo magpabulong. Alagad ba ko sana sa aldaw ni Sabat? Para sa ginsagin, bakong hinuhubad na nindoon sa indong baka o asno para pairmon maski aldaw ni Sabat. Aki siya ni Abraham na ginapos ni Satanas ng 18 taon. Siya pa daw ang dahihubadan sa aldaw ng Sabat. Maray na, Maestro. Ano ang gigibuhong ko para magkaigwanin buhay na daing katapusan? Taano ta inapod mo kung maray? Mayong maray kundi Diyos sana. Aramon mga tugon. Day ka magsambay. Day ka maggadan. Day ka magakusar ng putik. Galangan mo ang sa imong inaasin, Ama. Poon ka na ko, Aki pa. Kinuyog ko na ang gabos na tugong yan. Saro pang bagay ang kaipuhan mong gibuhon. Ipabakal mo ang sa imong kayamanan asin ilimo sa pobre. Magkakaigwa ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos sumunod ka sa ko. Mga negosyante kami. Mayaman. Masakit sa mga mayaman ang makalaog sa kahadian ng Diyos. Mas masakit sa mga mayaman ang makalaog sa kahadian ng Diyos kan sa kamelyo na maagi sa labot ng dagom. Si Isay pa lang ang makakasalbar. Ang imposible sa tao, posible sa Diyos. Nuwa rin mangyayari ini ang kahadian ng Diyos. Ang kahadian ng Diyos maabot ba ko sa paaging mahihiling? Dainin makataram. Hilinga, tayao na o digdina. Taan kahadian kan Diyos yaon sa indo. Maabot ang oras na mamauto nindong mahiling sarukan aldaw kan aki ining tao. Alaga dainin do mahihiling. Ang kikilat mahihiling sa pangunoron asin sa kalangitan, arugman kayan ang pag-abutin akin ng tao. Alagad kaipuhan siyang magsakit asin isikwal kan henerasyon na ini.
mas pasil para sa langit asin dagaan maparakan sa sarong pinakasadit na tataramon. Dakul na propeta asin hadi ang gustong mahilingan nahiling nindo, alaga da'y nangyari. Asin madangog ang nadangog nindo, asin da'y ninda nadangog. Ano ang dapat ming gibuhon? Ano ang nasusurat? Ano ang pakasabot mo kayan? Kamutan mo an sa imong Diyos. Sa bilog mong puso, sa bilog mong kalag, sa bilog mong kusog, asin sa bilog mong isip. Kamutan mo sa imong kapwa, arok sa sadiri mo. Tama. Ibuhat ang mabubuhay ka. Sisayang sa kong kapwa. Bakong soldados na yan. Paano si Cesar? Sarong lalaki ang hali sa Jerusalem pasiring sa Jericho. Hinipaan siya nin mga parahapon, hinubaan, kinulgan, dangan binayaan na harus gadan. Sarong padi ang nag-agi. Kan mahiling niya ang lalaki, nag-agi siya sa ibong nadalan. Arugman sarong levita. Kan mahiling niya ang lalaki, nagpadago siya sa ibong nadalan. Alagad nag-agi ang sarong Samaritano. Nahiling ang lalaki. Asin, nahirak siyang maray. Dinulok niya ini, asin binulong ang lugad. Ilinunad sa saiyang hayop, dinara sa sarong harong, asin inataman, kinaagahan, kan mahali na siya tinauanin duwang dinaryo ang kagsabiri kan harong, asin tinaraman, na atindiron ang lalaki, asin sinabing, pagbaliko, babayadan ta ka kung anuman ang nagasto mo. Sa paghuna nindo, si isa'y sa tulo ang nakipagkapwa tao sa lalaking ito. Ito po nahirak sa iya. Gibuhan ginibo niya. Pabayaing magdulok sa kuan mga aki. Tasasaindaan kahadian ng Diyos. Sinasabi ko sa indo, ang si isa'y na dai umako kang kahadian ng Diyos siring sa aking sadit dai makakalaog dyan. Ang si isa'y na minaako sa aking ini sa ngarang ko, minaako sa ko. Ang si isa'y man na minaako sa nagsugo sa ko. Ang pinakasabit sa indo, iyong pinakadakula. Jesus ni Nazaret, nag-aagi. Jesus! Jesus! Akin ni David, kahilakan man ako! Anong muya mong gibuhong ko sa imo? Muli akong makahili. Makakahiling ka. Pinarahay ka kan pagtubod mo. Nakakahiling na ako. Nakakahiling na ako. Nakakahiling na ako. Sa harong niya. Paano nami
malipit ni Zacchaeus si Jesus. Daguga! Itatao ko ang kabangakarugarin ko sa mga pobre. Asin ko sisay, anadaya ko. Babayadan ko, sindarin doble. Tayo ako makatubot. Saan para sa ngayon limbuis na mabayad limbuis? Imposible! Nag-abot ang kaligtasan ko niyan sa harong na ini. Ang tao ginigikan man ki Abraham, ang akinin tao nagdigdi, nganing isalbar ang nawawara. Magdangog ka mo. Madumang kami sa Jerusalem. Kung sa inang gabos na sinulat manunod sa akin ng tao magkakatotoo, itatao siya sa mga pagano. Sa katutuyaon, susupukon, kukulgan, dangang gagadanon. Pag-abot ng tulungal daw, mabubuhay liwat. Asin nagpasiring si Jesus sa Jerusalem. Sinda na magtuninong. Sinasabi ko sa inyo, matuninong sinda. Pati na mga kagapuang ini, bakurahaw. Sinlala umong rurunutong kaninda. Sagkudrara utong kaninda. Ikaasin mga akit mo. Mayo sindang itatadangga po na nakaibabaw sa kapwaga po, tadaim mo na aramanan sa iyang pagbisita. Harungko-harung ning pamigbi, ginibunin dong istara ning parahabon.
Masiring siya sa mga hayop ko. Bunduhan siya. Sawayon nindo. Naaramang ko na dakol na ang nag-aapod sa saiyang hade. Hade? Hade nin mga pobre, as in mga parahabon. Nahiling miniyang kanenot, nag-abot, nagpahayag, naghali, nalilingawan. Na ikaw maging buta. Nagdakol ang parasunod niya, Oroal daw. Dakol ang nag-uumaw sa iya. Isipon mong hade. Kung sa kahaluyan mararaot ang katuninungan kan tawong iniika ang papanaguton ko. Siguro tama siya. Oras na nga ning kaulayon ng taga-Galilea. Kanaan mga parasaginsagi na iskriba asin mga pariseo, padagos na pig-aatake siya. Nagdakul ang tagasunod niyang Hudyo. Arugman ang mga nauuyam sa iya sa mga taong kinundinar niya. Kadikit na niya. Dai mo na pwedeng dugangan? Sabihan ta kamo! Mas dakol ang inilimos niya sa gamos na naglimos. Ang iba naglimos, hali na sa sobra nindang kwarta. Alagad ang babaeng iniisa sa iyang pagkapobre, nagtaok ang gamos niyang ikabubuhay. Sabiha kami, anong kapangyari humumagtaram ka ini? Si Say ang nagtao sa imo kayan. Ngunyan haputong ko kamo. Sa inhali ang kapangyarihan ni Juan sa pagbunyag sa Diyos o sa tao. Anong isisimbag ta? Kung sabiyon tang sa Diyos, sasabiyon niya, taday ka mo nagtubod sa iya. Kung sa tao, gagapuan kita kang gabos na tao. Taminibid din ng propeta si Juan. Daimi man ang gandaram kung sa'y naghali. Day ko man sasabihon kung sa inhali ang kapangyarihan ko. Iguan sa runtaong mayubasan ka ito. Ipinaataman ini. Naghali asin haloy na nagbalik. Kan maani na kan sa indang ubas. Pinaduman niya ang sarong surugoon. Para ku anon ang sa iyang kahirasan. Alagad pinakulgan siya kan mga tumatawa asin pinabuelta. Kaya nagsugo giraray ni saro. Alagad pinakulgan man ini. Pinabuelta nin daing dara. Nagsugo na naman in ikatulong surugoon, alagad kinulga na naman ini asin pinahali. Nagsabi ang kagsadiri, ano ang gigibuhon ko? Susugoon ko ang namumutan kun aki. Siguradong igagalang siya ninda. Kan mahiling kan mga tumatao, nagurulay sinda. Ini an aki ning kagsadiri, gadanunta siya nganing mapasatuya ang ubasan. Sabihan mo pa kami. Ginuyod siya paluwas sa ubasan. Asin ginadan. Ano daw ang gigibuhon kan kagsadiri sa mga tumatao kan ubasan? Gagadanon man sinda asin ipapaataman ang ubasan sa iba. Ano ang sabi sa kasuratang ini? Ang gapong isinikwal kan mga paratugdok. Iyo ang importante sa gabos. Ang mahulog sa ibabaw kan gapong ini magkakabaraak. Ang mahulugan kan gapong ini, magkakarunot. Maestro, araming tama ang sinasabi asin itinutukdo mo, dahil ka naghihiling sa anuman na posisyon ng tao, kundi itinutukdo mo ang kabutan ng Diyos. Sabiha, tugot daw sa katugunan na magbayad kita nin sa tong buwis, kay Cesar o dahi? Ligay, Maestro, lalantiyon ka kayan. Tauya kong pirak. Kisay nalalawgon asin ngaran ini.
itao kay Cesar ang kay Cesar na bagay. Asin sa Diyos. Ano sa Diyos? Oo, nasimpag mo kayan! Ngunyan maabot na ang fiesta nin tinapay na mayunin libadura na inaapod na Paskwa. Sinugo ni Jesus si Simon Pedro, asin Juan, na ianda ang pamanggihan sa Paskwa. Halina ko nagmaot na magkakangkaiba ng dungo niya na Paskwa bago ako magsakit. Ta sinasabihan ta kamo, day nang gada ko makakansagod na mautubini sa kahadian ng Diyos. Paladang ka o Diyos sa mong Diyos, hadi kan mundo. Nagtataunin bunga kan ubas. Ako a ini asin uminom kamo kabos, day ako mainom kan bunga nin ubas, sagkod na umabot ang kahadian ng Diyos. Paladang ka o Diyos sa mong Diyos, hadi kan mundo, nagtataonin tinapay sa kinaban. Iniinas akong hawak para sa indo. Gibuha ini sa pagrumdum sa kuya. Ang kalis na ini ang bagong tipan sa sakong dugo na pinabulos para sa indo. Alagad, ang matraidor sa sako kasabay ko sa pagkakan, ang akinin tao magagadan sa kabuotan ng Diyos, herak man sa taong matraidor sa kuya. Dai, dai, mangyayari ini. Dai, pwede ini. Ngarani ang traidor. Kaguranan. Ang pinakamaray sa indo maging siring sa pinakangungod. Ang leader maging siring sa surgoon. Si isa'y ang mas maray? Ang makakan? O magsisirbi sa iya? Bako daw ang nagkakakan, alagad, kairiban nindo ako na nagsisirbi. Kamo ang nakidumamay sako sa mga kasakitan ko. Kaya siring na tinagamahan ako, nin sa kuyang ama ning kahadian. Tinagamahan ko mang kamo. Kamong makakan asin mainom sa sakong kahadian. Matukaw ko mo sa mga trono sa paghukom sa 12 tribo ng Israel. Nya dida in traitor. Simon, Simon danguga. Hinagad ni Satanas na sarig sigun kamo gabos. Nganing lainon an maray sa maraot arog kan paglaing kan para uma sa trigo. Alagad ipinangaji ta ka Simon na da imawaraan sa imong pagtubod. Pagbalik mo sa ko pakusugun mo an sa imong mga tugang. Kagurangnan, handa ako magiba sa imo sa prisuhan. Asin kagadanan. Sinasabihan ta ka, Pedro, bago magtura akong manok ngunyan, tulong beses kang manigar na midbid mo ako. Karasuguon ta ka ning daing pita ka o sandalyas, kinulang daw ka mo. Dae! Dainin anuman. Ngunyan ang iguaning pitaka darahon niyan. Ang dainin sundang ipabakal ang gubing tabumakal.
Sinasabihan ko kamo, nasusurat, ipapareho siya sa gabos na kriminal. Ang gabos na sinurat siya ko, nauutob na. Hilinga, may duwang sundang digdi. Tama na yan. Nagtiripon ang mga puo na padi asin kamagurangan kung paano ipagagadan si Jesus. Linaog ni Satanas si Judas na inaapod na Iskariote na sarukan 12 disipulo. Mga ji kamo tanganing tayo madaog ni sugot. Na ini alagad bako ang sakong kabutan kundi ang kabutan mo ang kukuyukon. Dangan sarong anghel sa langit ang nagabot para pakusugon siya. Ang sa iyang gaanot garudugo na nagtatagduk na maray sa daga. Tuturog ka mo. Magbangon ka mo asin mamibi nganing day ka mo madaog nin sugot. Tataraydurun mo na akin ng tao sa sarumado. Kagurangan! Ano manigpas na kami? Sige, nakupon siya. Tama na yan. Puhan pa daw na mag-igdi ka mong may espada na garo ako, bandido. Urual daw yaon ako sa templo, alaga da inindo ako din ako. Oras nindo initanganing maghiro. Asin kan kapangyarihan ng kadikluman. Dakubos siya! Bantay siyang maray. Tunay na likoy para
sa habit! Sarado kami! Sabihan mo kami kung ano ang mangyayari. Ano? Isasalbar mo kami, mahal na habit? Isasalbar mo kami? Ang taong ini, kaiba man ni Jesus. Babae, dahi ko siya midbid. Nahiling ko sila magkaibahan. Sa imong surugoon! Ano ang namamatiyanin maghiling sa ibang masalangkaw? Saro ka man sa inda. Bako ako. Tawong ini, kaiba ni Jesus, sarok mas yan taga Galilea. Hale na. Day ko aram ang pigsasabi mo. Sa imong dakulang kapangyarihan. Ika na nagpapatawad sa samong girikanan. Kansinda nagsikwal kang tataramon mo. Ika na alagad na uuyam. Daiman ang gansinda ginadan. Dahil sa dakula mong pagkamuot, sa imong panugaasin sa ngaran mo, isinalbar mo sinda. Si Isay ang nagpakulog sa imo, ha? Si Isay, ang masunod na mapakulog sa imo. Ha? Iuntok na! Sabi nang iuntok na! Darawan siya sa konseyo. Hali na! Sabiha, ikabagaan Mesiyas. Kung sabihin ko, dahil ka mo matubod. Kung haputong ko kamu, dahil man ka mo masimbag. Poon ngunyanan akin yung tao matukaw sa... Ikaan. Akin ng Diyos? Sinabi nindong ako. Akin ka, Diyos, at dalaw ta kay Herodes, may sala yan. May sala yan. Kita na mismo ang nakadangog sa saya. Dalaw ta siya kay Pilato. Iyo. Iyo. Dalaw niya. Problema niya. Hiwas! Ha!
Dinara siya kay Poncio Pilato, ang pinakamaraot na prokurador na Romano na iyo ang nagpapako sa krus ng dakul na tao. Ano ang kaipuhan nindo sa araw kay ning oras din pagkaga? Nadami siyang pinaparaot ang mga tao. Siya ang nagparibok sa templo kan Saud. Ano ang kastigo sa iya? Sintensyaan siya! Daing rason para kondenaron ang tawong ini, daing rason. Igwa siyang kasalaan. Nagsabi siyang daing magbayad nin buwis sa emperador. Digapod ang sadiring Mesiyas, Sarong Hade. Sarong Hade? Ikan Hade nin mga Hudyo? Ika ang nagtaram kayan. Hali siya sa Galilea, asing ngunya, nagdigdi siya. Sa Galilea? Ang tawong hindi taga Galilea? Kung sirin ka iyan, si Herodes ang maghukom sa iya. Uyan na siya digdi sa Jerusalem. Darahon siya kay Herodes. Sisay itong pigaapod mong iwi ka. Sisay itong pigaapod mong mga disipulo. Sabi kan mga tao, igwa kang pigigibong tanda. Kibuha daw ako. Kagurangnan, dakul siyang pinakaraot na tao. Inaapod niya ang sadiri na Hade. Ang tao ngini? Hade? Ang sa iyang kamahalan. Pakulgan siyang maray. Ipadala siya kay Pilato. Sa iya ning baluwa. Daing ginibo ang tawong ini tanganing gadanun siya. Kaya ipalalatigo ko siya. Dangan pa, Leon. Obligado kang magpaluwas nin sarong preso ngunya na piyestang ini. Paluwason, si Barabas. Iyo. Karibay ang tawong ini. Iyo. Itausa mo si Barabas. Ipako siya sa krus! Iyo! Ipako siya sa krus! Ika! Dati gawin siya! Ipako sa krus! Ano pang pigarat mo, Pilato? Kahiraki man! Ipako siya sa krus! Tama na yan! Siya si Jesus! Ipako! Tama na yan! Tama na yan! Tama na yan! Tama na yan!
Simon po, na taga Serene. Madyo digdi. Tula, anpisi. Pagibian nindo ang aki nindo asin sa diri nindo. Dakon ini nangyari ka ng kahoy, Berde pa. Ano pa daw ko ng kahoy alam na? Tabangan ka ni Diyos. Ipapangat si Mika. Hiro! Tingtinga, lakaw! Madya ka mo! Tingtinga, lakaw! Kamu dyan, madya! Hiro, dali! Lakaw! Lakaw! Hiro ka mo! Dali! Tika, tika! Lakaw! Isinalbar niya, di ba? Isalbar ba niya sa diri niya?
Iyo! Isalbar mo sa imong sarili kung ika ang Mesiyas! Bumaba ka sa krus! Pahiling nga kami ni Sarubong Milagro! Ko ining ordinaryong gubing. Hala, hindi pagpakiton. Sinasabihan ko kamo. Pagpustahan tayo ni. Umaga na kaya, swerte ko. Ako ang swerte dyan. Sabi na, ako ang swerte dyan. Sabi na, ikaw ang maswerte. Anong gigibuhon mo? Ngunyan na nanggana ka na. Hoy! Salbarbon sa diri mo kung hadi ka rin mga Hudyo. Isalbar mo sa diri mo asin kami. Dai ka natakot sa Diyos. Sinintensya ka man arog sa iya. Alagad mayo siyang kasaklan. Girong dumaman ako, Jesus. Pag-abot mo sa imong kadian. Sinasabihan ta ka. Ngunyan, makakaiba ka sa paraiso. Sa kuya. Udto na ngunyan, asin nagdiklom ang bilog na daga. Sa good alas tres nin hapon. Sa templo na bangak sa tao. Ama, sa mga kamot mo itinataw ko ang sukuyang espiritu.
Umawo ng Diyos. Ang taong ini, dainin kasalan. Si Jose na taga-Arimatea, sarong matanos na miyembro kan konseho na dainag-uyon sa salanggibong ini, naghagad ng permiso kay Ponso Pilato para ilubong si Jesus bago magbuon ang aldaw ng Sabat. Patawada kami. Pigsusunod bisan ang gadang kansamuyang kagurangnan. Gabos, pwede. Alagad, humali na kita. Harani na ang Sabat. Amay pa kan Domingong aga, nagdumansinda sa lubungan daraan mga pahamot na inandam ninda. Ano tayo nahanap nindo ang buhay sa mga gadan? Mayo siya digdi. Nabuhay na siya liwat. Nagirumduman nindo ang pigsabi niya kan kaiba nindo siya sa Galilea. Ang akin ng tao, itatao sa mga makasalan. Ipapako sa krus, sa ikatulong aldaw, mabuhay siya liwat. Nawara? Asin duwan lalaki ang nagpahiling. Mga anghel makilyab. Naaro kang aldaw. Ang sabi sa mo, taano man tapigahanap nindo ang buhay sa mga gadan. Totoo ini. Magtubod ka mo. Nahiling misinda. Hilingon man nindo ang lubungan. Mayon laog. Ang kagurang nan mayo na. Pedro, magtubod ka sa muya. Ang kagurang na buhay liwat. Nagpahiling sa kisimul. Dahil mi siya namidbid.
Bakong siya dahil? Kantahon kami ng tinapay. Dangan mo siya namin, Bib. Sa Emmaus? Papaano man siya nakaduman? Katuninungan mapasay na do. Taano ta nagkamurong ng kamo? Taano ta igwanin duda sa indong mga pag-iisip? Hilinga, ansa kong mga kamot asin bitis, asin hiling mo nindo kung ako mananggad. Kaputan tamahi hiling nindo. Ankalag mayon laman asin tulang arok sa ko. Ini ang mga sinabi ko sa indo kan kaibahan pa nindo ako. Gabos na isinurat manungod sa ko sa katugunan ni Moises, asin sa mga kasuratan dapat mautob. Ini ang nasusurat. Ang Mesiyas dapat magadan, asin mabuhay na liwat sa ikatulong aldaw. Asin sa saiyang ngaran, ang pagbago asin ang kapatawadan ng kasalan ihulit sa gabos na tao puon sa Jerusalem. Kamu ang saksikan mga bagay na ini. Ako ang madara sa indukan panugakan sa kung ama. Maghalat kamu sa Jerusalem, sagkod ang kapangyarihan sa itaas. Mag-abot sa saindugabos. Biyayaan kita ng Diyos. Ang gabus na kapangyarihan itinausa ko sa langit asin daga. Magdumang kamo asin tukduan ang gabus na tao. Bunyagan asin dasangaran nin Ama, nin Aki, asin in Espiritu Santo. Tukduan sindang magkuyog kan gabus na pinagbuot ko. Danay akong kaiba nindo. Sagkod sa katapusan kan kinabahan. Amen. Ang lubungan na piglaugan kan hawakan kagurang ng Jesus, mayunin laog, tulong aldaw pagkatapos kan sa iyang pagkapako sa krus, nabuhay siya liwat, buhay siya. Gusto niyang maglaog sa saindong buhay. Si Jesus mismo ang nagtaram. Ako ang pagkabuhay liwat asin ang buhay. Ang nagtutubod sa ko, maski siya magadan, mabubuhay. Haros 2,000 na taon na nakakaagi na si Jesus nabuhay na liwat. Alagad nabuhay siya ngunya na mas dakula asin makusog ang impluensya sa kinaban. Ang mga darakulang tao kan enot na panahon, nabuhay asin nagadam, mga hadi, mga madunong, mga siyentipiko, mga pilosopo, asin mga paratokdokan kasuratan, nabuhay asin nagadam. Alagad si Jesus padagos na nabuhay ngunyan, pinakaiba siyang taong nabuhay sa kinaban. Ang pagkamundag niya ibang maray, ang Biblia nagsasabi sa tuya na inaki siya kan Birheng Maria. Ibaan sa iyang buhay, nahilingan ininin buhay na darakan espiritu. Nabuhay siyang banal na daining kasalan na sinaggibunin mas dakul na milagro sa kaisay pamana taong nabuhay. Ang mensahe niya iba, mensaheng nagtataunin pagkamot, kapatawadan, asin bagong buhay sa kaisay mana nag-aako sa iya bilang para tubos asing kagurangnan. Sa inman makaabot ang mensaheng ini, nagkaigwanin bagong buhay, bagong pag-asa, asin bagong katuy. Ang pagkagada niya sa krus iban maray, 2,000 na taunaan nakaagi. Ipinadarakan Diyos ning gabos na linalang ang bugtong niyang aki na si Yesu Kristo, na isinakripisyo nin huli sa kasalanin tao. Nagadan siya nin huli sa indo. Ang pagkabuhay niya liwat ibang maray,
tulungal daw pagkagadan niya nangyari ang pinakamangalas-ngalas na pangyayari sa istorya ng kinaaban. Si Jesus na buhay liwat. Ang pag-aki sa iya, ang sa iyang buhay, ang sa iyang pagkagadan asin ang pagkabuhay niya liwat, iyo ang pruweba na si Jesus mananggad, ang pigsasabing aki ning Diyos na para tubos kang gabos na tao. Ang Jesus na ini buhay ngunyan, minamaot niyang maglaog sa saindong buhay, patawadon ang saindong kasalan, asin tauan kamuning kapangyarihang mabuhay na mauswag. Dangugaan sa iyang tataramon. Madya ka mo. Gabos na napapagal asin nagagabatan, tatatauan ko kamuning kapahingaluan. Ako ang dalan, ang katotohan, asin ang buhay. Dainin makaduman sa ama kung bakong huli sa kuya. Ang sabi kan Biblia, hulita ang gabos nagkasala asin harayo sa kamarawayan ng Diyos. Nagsasabi pa, hulita ang kabayadan ng kasalan, iyo ang kagadanan, alagad ang regalo ng Diyos, buhay na mayong katapusan, kay Kristo Jesus na sa tung kagurangnan. Kanagadan si Jesus, binayadan na niya ang sa imong kasalan. Sa oras na ini, handa siyang maglaog sa saimong buhay. Uya, nagtitindog ako sa pintuan asin nagtutuktok. Kung si isay man ang madangog sa kuya, asin mabukas kan pintuan, malaog ako sa iya. Tanganing mamatianan sa iyang pagkamuot asin kapatawadan, asin magkaiguanin buhay na mayong katapusan. Kaipuhan mong ako una siya ang dulot ning Diyos para sa saimong kasalan. Asin palaugon mo siya sa saimong buhay na iguanin pagtubod. Kung ini ang kagustuhan ka na sa imong puso, mamibikanin iguang pagtubod asin si Heso Kristo malaog sa saimong buhay. Mamibikanin arog ka ini. Ako ang mataram nin inot, kagurangan Jesus, kaipuhan taka, mabalo sa pagkagadar mo sa krus nin huli sa sakong kasalan, binuksan ko ang sakong buhay sa saimo, asin inako taka bilang sakuyang para tubos, asin kagurangnan. Ika na ang bahala sa sakong buhay, asin gibuhon mo akong aki na minamaot mo. Amen. Kung an pamibing ini, iyo ang kagustuhan ka na sa imong puso, ipamibig mo iningon yan, hain ka man. Ipamibig mo ini sa imong puso, mientras pigu o truko saro-saro. Kagurang ng Jesus, kaipuhan taka. Mabalos sa pagbalos sa pagkagadan mo sa krus, ninhuli sa sakong kasaklan. Binubuksan ko ang buhay ko sa saimo. Inaako taka bilang sakuyang para tubos, asing kagurangnan. Ika na ang bahala sa sakong buhay. Gibuhon mo akong aki na minamaot mo. Amen. Ngunyan ta ipinamibi mo na ang pamibiong inikan pagtubod asin inako si Jesucristo sa saimong buhay. Siguradong luminaog siya sa saimong buhay. Tapanuga niya yan kung hahagadon mo. Nasisirto mo ng pinatawad na ang saimong kasalan. Aki ka na ning Diyos asin igwa ka na ning buhay na mayong katapusan. Kung gusto mong mamatian ang pano asin mauswag na buhay na panuga ni Jesus, kaulayon mo siya urual daw sa paagi ng pamibi. Aramon mo ang maray niyang plano sa saimong buhay sa pagbasa kan sa iyang tataramon. Makiiba ka sa mga taong namumuot asin nagsusunod sa saiya. Asin pirmi mong isipon ang maray rahay niyang mga panuga. Dainang gad pabayaan o tatalikudan takamo. Pirminindo akong kaibanan sagkod sa katapusan kan panahon.